Ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv living to leave your legacy. Mbuo Mienh nyei waac gorngv meih hnangv haaix oix mienh jangx taux meih nyei maengc nyei naaic zien aac, meih hnangv haaix oix mienh jangx taux meih nyei maengc. Ninh nor mbuo ziangh oix mienh jangx taux nyei maengc. Sortv mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix mienh hnangv haaix nor jangx taux mbuo nyei maengc? Naaic dongh mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix mienh hnangv haaix nor jangx taux? Mbuo oix hnangv haaix nor jangx taux nor, mbuo ziangh oix mienh jangx taux nyei maengc. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo Mienh nyei waac gorngv ziangh oix mienh jangx taux nyei maengc. Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'5 zaang 24 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang da'5 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih oc, liuz mbuo mangc jienv, yie doqc duqv nyei oc, bun mbuo mangc taux. Fai mv zien-zien nor naaiv hungh hec gorx bun mbuo mangc taux. Liuz nor ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, yie gorngv dien jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux oc. Nzunc baav nor mbuo, yie gorngv mangc nyei, mv baac mbuo jangx taux jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo maaih deix mbuo duqv caux jienv yie mingh oc, mingh nyei janx-doic lih nyei funeral. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo haiz gorngv taux wuov oc, Saturday wuov ninh mbuo biopv ninh oc, biopv ninh dongh hnoi. Maaih mienh camv zoux zingh ginx gorngv taux ziex nyungc taux ninh mbuo jangx taux ninh nyei maengc. Ninh yie zueiz jienv wuov yie hnamv taux oc, yie zueiz jienv wuov yie haiz ninh mbuo gorngv taux ninh nyei maengc oc. Se gorngv yie nzuonx seix nor, yie hnamv taux gorngv, se gorngv yie nzuonx seix nor, mienh hnangv nor jangx taux nyei maengc oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, yie nzuonx seix nor, mienh hnangv nor gorngv zien taux nyei maengc nyei. Naaiv mbuo buatc nyei, yie hiuv duqv gorngv maaih mienh gorngv baeqc oc. Maaih mienh gorngv baeqc yiem mienh nzuonx seix nyei dorngx. Gorngv dauh mienh naaic benx kuv mienh, gorngv dauh mienh naaic longx nyei mienh, gorngv dauh hnangv nor zoux ziex nyungc. Yie sienx gorngv mbuo ganh nyei m'normh maaih duqv haiz, mbuo ganh nyei m'zing maaih duqv buatc oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haiz jiex buatc jiex nyei waaic nyei mienh nzuonx seix mv baac maaih mienh gorngv naaic benx kuv mienh, weic zuqc daic nyei mienh naaic mienh daaih hnangv nor zoux. Ziangh seix zaangc mv zoux haaix nyungc gong nyei mienh, mv zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh mv baac nzuonx seix nor, mienh gorngv naaic ninh zoux ziangx Tin-Hungh gong mi'aqv. Maaih nyungc mienh. Mv baac yie hnamv taux naaic, yie mv oix zeiz hnangv nor, mv oix hnangv nor. Mbuo oix taux dorh mienh gengh gorngv zien taux meih nyei maengc naaic, mienh hnangv nor jangx taux meih nyei maengc oc. Mbuo oix mienh jangx taux haaix nyungc taux mbuo nyei maengc, gauh jienv jiex naaic Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc ninh naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv nyei oc. Maaih deix yiem naaiv oc, meih mbuo gorngv oc, mbuo gorngv, yie nzuonx seix nor, yie mv oix mienh gorngv taux haaix nyungc taux nyei maengc. Mv gunv mbuo mv oix mienh gorngv taux haaix nyungc taux mbuo nyei maengc oc, maaih mienh ndongc haaix gorngv nyei. Mv gunv longx fai ciouv, camv fai zoqc naaic, mienh ndongc haaix gorngv taux mbuo nyei maengc nyei. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor ziangh, weic bun mienh hnangv wuov nor jangx taux mbuo nyei maengc dongh zien nyei maengc. Meih mbuo oix gorngv taux gorngv mbuo gorngv, mbuo zorqv mbuo nzuonx seix nor, mbuo oix mienh gorngv taux mbuo juoqc setv fai? Gorngv mbuo benx kuv mienh fai mienh waaic mienh? Gorngv mbuo taux mbuo maaih nyei ga'naaiv fai oc, o, dauh mienh naaic butv zoih gorx fai mienh jomc mienh? Dauh mienh naaic hnyouv jangv gorx nyei mienh fai hnyouv njapv gorx nyei mienh? Dauh mienh haih zoux ziex nyungc nyei mienh fai ninh mbuo qaqv zanc gorx nyei mienh fai gorngv qaqv jaaix gorx nyei mienh, yietc nyungc mv haih zoux nyei mienh? Haih zoux ziex nyungc fai maiv zoux fai njiec buonv yiem mienh nyei maengc nyei mienh, fai gorngv mv njiec buonv yiem mienh nyei maengc, mv zoux yietc nyungc daaih nuqv taux mienh nyei maengc, mv zoux yietc nyungc daaih tengx jiex mienh nyei maengc. Mienh hnangv nor gorngv taux meih maengc fai? Zien nyei nyungc, yie gorngv taux zien nyei nyungc. Maaih cong-mengh fai mv maaih cong-mengh nyei mienh? Hnamv hmuangv doic fai mv hnamv hmuangv doic? Longc ziangh hoc caux hmuangv doic fai mv longc ziangh hoc caux hmuangv doic? Longc ziangh hoc njiec buonv yiem ninh mbuo fu'jueiv, longc ziangh hoc njiec buonv yiem ninh mbuo fun-faqv nyei fai, fai mv longc ziangh hoc? Mbuo hnangv nor oix mienh jangx taux nyei aqv. Maaih mienh camv nyei oc. Hnangv yie gorngv, yie kov hoqc caux dauh doic gorngv liuz waac, ndaangc yie paaix zaux oc. Mv dauh janx-doic naaiv, yie kov caux ninh gorngv liuz waac, ninh yaac tengx i dauh jiex zei gong-mienh. Ninh bun jienv check yie heuc yie fungx mingh bun jiex zei gong-mienh oc, ninh mbuo mingh jiex zei deic-bung. Ninh buatc ninh njiec njiec deix deix, longx longx deix deix, mv maaih yietc norm baengc, mv maaih nyungc baengc, daaih longx deix deix oc. Yie paaix jienv zaux hnangv mv lauh hnangv oc. Jiex daaih i norm buoqc zaangc hnangv, gorngv ninh liemh zeih ninh nyei hnyouv oc, zanc naaic maaih nziaamv zaeqv fai oc, maaih heart attack, Janx nyei waac gorngv oc, zanc naaic liemh zeih nzuonx seix mi'aqv. Mv maaih nyei dorngx oc. Mv baac ndaangc naaic yie corc mv gorngv mbuox mbuo, yie maaih dauh janx-doic, faah hlaax oc, longx longx deix deix, yie buatc ninh corc longx longx deix deix, corc gorngv waac longx deix deix nyei. Yietc hlaax nyeic jiex liuz hnangv oc, liemh zeih gorngv nziaamv faaux ninh nqorngv-famv, zaeqv zuqc ninh nqorngv-famv nor, nzuonx seix mi'aqv. M'deix yietc zungv i dauh doic naaic, faah hlaax caux hmz hlaax naaic, ninh yietc zungv 50 lengh hnyangx nyei mienh hnangv. Gengh aqc duqv bieqc hnyouv gorx oc. Mbuo buatc taux dongh wuov deix naaiv, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh. Yie zueiz jienv oc, yie muangx taux ninh mbuo funeral, zueiz jienv muangx mienh gorngv taux ninh mbuo maengc, gorngv taux ninh mbuo ziangh nyei maengc, gorngv taux ninh mbuo nyei maengc liuz, yie hnamv taux oc, mbuo maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mouz laanh mienh mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Se gorngv ih hnoi meih hiuv duqv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi nor, meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor zoux. Meih zuqc hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux weic bun mienh jangx taux meih nyei maengc, bun mienh mv zuqc gorngv-baeqc. Yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nor, yie mbuox nyei die, ninh gorngv yietc nyungc ninh zoux bun yie naaic, ninh nzuonx seix naaic mv zuqc maaih haaix nyungc liouh bun yie. Mv baac nzuonx seix naaic nduqc nyungc ninh bun yie, yie oix longc naaic, bun yie faaux mingh gorngv taux ninh nyei maengc mv zuqc gorngv-baeqc. Liuz bun mienh zueiz jienv ndiev mienh haiz gorngv yie gorngv taux ninh nyei maengc naaic zien nyei, mv zeiz gorngv-baeqc. Weic gorngv daaih kuh muangx bun taux mienh muangx taux gorngv naaic ninh die gorngv kuv die. Mv zeiz hnangv nor, bun ninh zuqc hnangv nor ziangh ninh nyei maengc hnangv nor nor, naaic benx ninh nyei fuqv bun taux yie. Naaic nduqc nyungc yie oix longc hnangv. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Se gorngv oc, kungx Tin-Hungh hnangv lorqc hiuv duqv mbuo gorngv oc, mbuo haaix zanc cuotv seix daaih, haaix zanc nzuonx seix daaih, naaic kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Oc, mv baac yie oix mienh jangx oc, haaix nyungc yiem yie nyei maengc. Meih mbuo oix mienh jangx haaix nyungc taux mbuo nyei maengc. Dongh mienh gorngv zien nyei wuov deix, yie mv zeiz gorngv mienh faaux mingh gorngv-baeqc wuov deix. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo buangh jiex nyei. Mienh nzuonx seix mingh oc, haaix dauh gorngv longx nyei sic taux dauh mienh, mv baac mbuo hiuv duqv mv zeiz hnangv nor. Zueiz jienv ndiev deix mienh hiuv duqv hnangv mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh hiuv duqv mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv oc, yie naaic taux mbuo, yie naaic oc, yie naaic nyei sieqv zien oc, yie nzuonx mingh oc, yie haiz hnyouv mv benx yiem oc, liuz hnamv zaaic nyei, liuz nor hnamv ziex nyungc nyei, ninh gan longx Tin-Hungh nyei, liemh zeih mv duqv caux ninh nyei sieqv dorn gorngv waac, mv duqv caux haaix dauh gorngv waac, mv duqv caux ninh doic gorngv waac. Yie buatc ninh longx deix deix zungv maiv yietc norm dorngx baengc, liemh zeih hnangv nor nzuonx seix i dauh hnangv nor naaiv. Liuz yie nzuonx mingh yie naaic gaax nyei sieqv, yie gorngv, Ei, se gorngv ih hnoi yie nzuonx seix mingh nor, yie nzuonx seix mingh nor, meih hnangv nor jangx taux nyei maengc nor? Yie hnangv nor naaic taux ninh aqv. Liuz ninh dau yie gorngv, Meih nzuonx seix mingh nor, yie hnangv nor jangx taux meih maengc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, buo nyungc yie gorngv yie nzuonx seix nor oix mienh jangx taux nor, benx kuv gan Tin-Hungh nyei mienh, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx kuv nqox bun taux yie nyei auv, benx kuv die bun taux nyei fu'jueiv nor. Zinh ndaangc nyei mauv naaic deix buo nyungc nor gaux aqv oc. Deix buo nyungc nor se gorngv hnangv nor nor daaih longx haic aqv. Benx kuv sienx Tin-Hungh mienh, kuv nqox, kuv die mienh, mbuo zoux sieqv dorn mienh oc, benx kuv maa oc, kuv auv nyei mienh, kuv sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaic daaih gaux aqv, dongh naaic aqv. M'deix naaic daaih mouz deic gaux aqv, naaic longx nyei mouz deic oc. Zinh ndaangc nyei mouz deic dongh naaic, naaic longx nyei mouz deic. Mv baac liuz nyei hnyouv yie hnamv taux Ging-Sou nyei mienh oc, yie hnamv taux Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo nzuonx seix mingh liuz, ninh mbuo buangh Tin-Hungh oc, ninh mbuo nzuonx seix mingh tin-dorngh oc, liuz nor mienh hnangv nor jangx taux ninh mbuo maengc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo maengc. Gauh jienv jiex naaic mv zeiz mienh hnangv nor jangx taux ninh mbuo maengc, weic zuqc mienh nyei jangx naaic nzuonx mingh mv gaengh lauh hnangv ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor jangx taux ninh mbuo maengc. Mbuo oix mangc yietc laanh mienh nyei naaiv Ging-Sou oc, zoux mbuo nyei nyungc zeiv ih hnoi. Ninh nzuonx seix mingh nor, hnangv haaix nor jangx taux ninh maengc. Tin Deic Douh Sou, mbuo maaih Ging-Sou nor, Tin Deic Douh Sou 5 zaang 24 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Tin Deic Douh Sou 5 zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv, nduqc yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Hipv^lu waac gorngv Enokv caux Tin-Hungh yangh. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Yiem Hipv^lu Sou oc, 11 zaang 5 yiemc gorngv taux sienx fim nyei mienh, gorngv taux Enokv oc, ninh gorngv weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv caux Tin-Hungh yangh nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh oc, Tin-Hungh zipv mi'aqv. Yiem naaiv oc, maaih i dauh mienh mv zuqc daic, liuz duqv mingh tin-dorngh oc, Enokv caux E^li^yaa. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo qiex dangx oc, mbuo nyei sin daaih zuqc biopv njiec ndau, mv baac mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac se gorngv taux dih hnoi Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, dongh ziangh jienv nyei mienh corc mv gaengh daic wuov deix, daic mingh wuov deix oc, ninh mbuo lingh wuonh nangh ndaangc daaih gapv ninh mbuo, ninh mbuo nyei sin nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh oc, dongh ninh mbuo lingh wuonh nzuonx seix duqv caux tin-dorngh mingh, tin-dorngh oc. Yesu daaih ziangh deix lingh wuonh caux jienv daaih oc. Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv ninh mbuo nyei sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Mv baac ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc sin zaqc goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Mv baac ndaangc naaic oc, mv dauh mienh Enokv oc, ninh zungv duqv buangh liuz, ninh zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Caux Tin-Hungh juangc yangh fai gorngv caux Tin-Hungh juangc jiu tong naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo oix mienh jangx nyei maengc, se gorngv mbuo oix dorh Tin-Hungh gorngv oc, m'dauh mienh naaic caux yie juangc yangh, m'dauh mienh naaic caux yie maaih jiu tong, yie dorh m'dauh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv taux dongh nyungc mienh nor, caux Yesu juangc ziangh fai gorngv caux Yesu juangc yangh fai gorngv juangc jiu tong naaic maaih hnyouv eix leiz. Caux Yesu juangc jiu tong fai juangc yangh naaic, hnangv Enokv nor, Tin Deic Douh 5 zaang 24 naaic, se bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, zoux da'yietv yiem maengc nyei mienh. Yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, hnamv nyei, gorngv nyei, norm-norm dorngx nyungc-nyungc nyei, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei mienh. Jangx jienv Enokv oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, se gorngv mbuo hnamv taux nor, wuov gitv lungh ndiev naaic waaic jiex nyei lungh ndiev. Mv norm ziangh hoc naaiv waaic gorx lungh ndiev, waaic gorx Tin-Hungh oix mietc nzengc lungh ndiev mienh, oix longc wuom mietc nzengc lungh ndiev mienh, yiemx nzengc lungh ndiev mienh oc. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv waaic mv baac maaih mv dauh mienh ndongc naaiv longx, weic zuqc ninh ginv oc. Jangx jienv oc, ninh yiem wuov gitv lungh ndiev mienh camv gorx waaic nzengc ndaangc Tin-Hungh dingc ninh wuov zuiz. Mv baac Enokv oc, ninh caux Tin-Hungh yangh. Ninh caux Tin-Hungh maaih jiu tong. M'daaih hnangv ih jaax hnoi ninh zoux da'yietv bun mbuo mangc taux nyungc zeiv oc, bun mbuo mangc taux mv gunv mbuo nyei ih gitv lungh ndiev ndongc haaix waaic baac, mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong, haih caux Tin-Hungh juangc jauv yangh, haih yangh caux Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou naaic maaih zoqc nyei mienh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Ging-Sou ninh gorngv Noyaa zoux kuv mienh, wuov jaax lungh ndiev oc, ninh gorngv wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Tin Deic Douh Sou 6 zaang 9 yiemc. Cuotv liuz Enokv oc, Noyaa, ndaangc Tin-Hungh oix dingc Noyaa nyei zuiz oc, mbuo jangx, ndaangc Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, mbuo jangx Tin-Hungh njoux Noyaa. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv wuov jaax lungh ndiev mienh aeqv, yietc zungv zoux waaic nzengc aqv. Mv baac dongh mv dauh mienh aeqv, maiv dorngx daanh. Tin-Hungh gorngv oc, dongh dauh mienh maiv dorngx daanh. Ninh haaix zanc caux nyungc maiv dorngx daanh oc, ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh fai gorngv caux Tin-Hungh juangc jauv yangh fai gorngv caux Tin-Hungh maaih jiu tong daaih dongh wuov joux waac. Maaih eix leiz gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic gengh zoqc nyei naaiv Ging-Sou. Yiem doic-doic mienh yaac maaih mienh gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac mienh gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo ginv. Hnangv Enokv nor ninh ginv, hnangv Noyaa nor ninh ginv caux Tin-Hungh maaih jiu tong yiem orqv nyei lungh ndiev oc. Maaih deix mienh gorngv lungh ndiev mienh haaix dauh zoux waaic nzengc, mbuo yaac zuotc jienv zoux waaic, mv zeiz oc. Mbuo haih ginv gan longx Tin-Hungh nyei, se gorngv mbuo oix duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo caux Tin-Hungh yangh. Yiem baamh gen nyei mienh mbuo duqv caux Tin-Hungh yangh nor, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yiem mbuo tin-dorngh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei aqv. Caux juangc jauv yangh fai juangc jiu tong fai gan longx Tin-Hungh naaic, yie sienx gorngv mbuo i hmuangv juangc jauv yangh jiex nyei fai oc, mbuo mingh ndau sau nziaauc fai mbuo mingh wuov ndau lomc sau jauv fai, fai gorngv mbuo gorngv hiuv doic coc mbuo sau jauv mingh haaix ndau fai oc. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc yie buangh zuqc meih wuov oc, yie mbuo yiem ndiev doqc sou dorngx oc, yie mbuo camv nyei dorngx yie mbuo mingh naaic yie mbuo juangc jauv yangh. Nyei janx-doic maaih dauh corc gorngv, Ei, zanc mbuo juangc jauv yangh naaic hnangv nor, meih corc yangh jauv siepv gorngv mv zuov ninh fai nor? Ninh hnangv zanc gorngv cuotv yie hnangv oc, ga'sie yie jauv naaic siepv meih gauh donc deix, yie kungx mingh wuov ndaangc hnangv. Liuz ninh gorngv mbuo zoux jangc dorn mienh mbaih jienv mingh aac, juangc jauv yangh naaic mbaih jienv mingh, dongh dangh mingh, mv zeiz gorngv meih mingh wuov ndaangc liuz meih mv mangc mv buatc nqa'haav oc. Juangc jienv jauv yangh nyei mienh aeqv, ninh mbuo haih gorngv waac. Oc, zeiz hnangv. Yie mbuo yangh jienv jauv mingh doqc sou oc, faaux mingh doqc sou juangc jienv jauv mingh gorngv waac. Gorngv waac nyei mienh naaic yaac zuqc muangx doic, mv zeiz gorngv gorngv waac naaic meih ganh gorngv hnangv. Maaih jiu tong mienh naaic meih gorngv waac meih muangx doic. Liuz mv daan naaiv meih juangc jienv jauv yangh nyei mienh naaic meih gorngv waac meih muangx doic, meih yaac koi hnyouv bun doic oc, meih hiuv duqv ninh, ninh hiuv duqv meih, hiuv duqv meih nyei juoqc setv, yie hiuv duqv nyei juoqc setv, meih hiuv duqv nyei fiem-fingx, hiuv duqv meih fiem-fingx. Oc, mv bun ga'hlen nyei ga'nyiec daaih zorv mbuo. Zinh ndaangc yaac mv maaih douc waac finx, yaac mv maaih điện thoại, mv maaih phone. Oc, yangh jienv jauv mingh naaic mv maaih haaix nyungc zorv mbuo, mbuo mv caux mienh gorngv waac, mbuo gengh zunv dingc mbuo nyei hnyouv, zunv dingc mbuo mangc nyei jauv caux mv dauh mienh jiu tong, mv bun ga'hlen nyei haaix nyungc daaih zorv zuqc mbuo fai baeng mbuo. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh yaac hnangv nor oc. Caux Tin-Hungh yangh, caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh yaac hnangv naaic. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv caux ninh jiu tong. Liuz mbuo caux ninh jiu tong mienh, mbuo caux ninh daux gaux, mbuo daux gaux naaic mbuo caux ninh gorngv waac. Mbuo doqc Ging-Sou naaic ninh caux mbuo gorngv waac. Mbuo mv bun haaix nyungc oc, mbuo mv bun haaix nyungc daaih nyauv mbuo, zorv mbuo, mv bun haaix nyungc baeng mbuo, bun mbuo dorh caux Tin-Hungh yangh jauv ziangh hoc, mv bun zuiz daaih morh linc, mv bun zingh daaih nyauv mbuo, mv bun waaic nyei sic daaih nduov mbuo, yuoqc mbuo. Juangc yangh naaic benx fangx gorngv taux juangc jauv dongh zanc oc. Dongh zanc maaih eix leiz gorngv mbuo yangh puix yangh ei Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei haah, juangc jauv yangh nyei mienh naaic mv zeiz dongh zanc maaih nyei. Maaih deix naaic dongh wuov jauv mingh oc, mv baac maaih deix mingh ndaangc mi'aqv, maaih deix mingh nqa'haav, mv dongh dangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zeiz mingh ndaangc Tin-Hungh. Oc, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, juangc jauv mienh. Maaih dauh mienh hnangv ninh mbuo buatc, ninh gorngv ninh mbuo buatc maaih i dauh mienh zaux-mbiec yiem wuov koiv-hlen, mbaih jienv mingh oc. Ninh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh buatc maaih dauh mienh zaux-mbiec hnangv, mv buatc maaih i dauh mienh. Ninh cau fiem gorngv, Ninh gorngv, Zoux haaix nyungc oc? Yie buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc kungx buatc yie ganh zaux caaiv naaic sai-ziouv hnangv. Ziouv gorngv mbuox ninh oc, Mv zeiz hnangv nor, meih buangh zuqc kouv naanc coc naaic, yie nyei zaux-mbiec yie bouh jienv meih. Naaic mv zeiz meih buatc nyei zaux-mbiec, mv zeiz meih nyei, naaic yie nyei zaux. Naaiv hnangv nor nyei caux Tin-Hungh juangc jauv yangh naaic hnangv nor, mv zeiz mingh ndaangc Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mingh bung jauv hnangv. Mv baac zuqc dongh dangh, dongh zanc, yangh puix, yiem puix yangh ei Tin-Hungh. Caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh naaic, fai gorngv jiu tong naaic, hnangv yie gorngv nor, hnangv i hmuangv juangc jauv yangh nor, benx ginv oc. Maaih mienh mv oix nor, mbuo gorngv, yie mingh yangh jauv nziaauc loh, lungh muonz zanc. Yie mbuo biauv niv jienv yangh jauv dorngx nyei oc. Mingh nziaauc loh nor, se gorngv meih nyei m'sieqv dorn oc, mv oix caux meih mingh, ninh mv ginv mingh oc, meih ndongc haaix oix ninh mingh ninh mv mingh. Meih nyei nqox oc, heuc meih caux meih mingh jauv nziaauc loh, ninh mv oix mingh oc, meih heuc ninh mv mingh. Oix zuqc benx ginv yaac oix zuqc guangc ziex nyungc dongh haih baeng mbuo nyei. O, yie mv haih caux meih mingh yangh jauv weic zuqc yie zuqc zoux naaiv zoux wuov. Yie zuqc mingh naaiv mingh wuov. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh naaic, mbuo zuqc guangc dongh nyungc-nyungc baeng mbuo. Caux juangc jauv yangh nyei mienh naaic, mbuo zuqc daic dongh mbuo oix zoux nyei. Oix zuqc, naaiv nor nyei caux mienh juangc jauv yangh nor, yie mv oix mingh, mv baac yie oix zoux naaiv nyei, mv baac weic zuqc yie hnamv meih, yie caux meih mingh hnangv nor. Naaiv hnangv nor, Ziouv aac, yie caux meih yangh mv diuh jauv. Mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, oix bun Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor nyei liuz, mbuo ei jienv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo caux ninh juangc jauv yangh naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc yiem wuov ginv lungh ndiev mienh waaic gorx, mv baac Enokv oc, ninh hnangv nor ginv. Mv gunv mienh hnangv nor ginv naaic baac, mbuo buatc oc, ninh nyei dorn oc, ninh nyei dorn ziangh duqv ndaauv jiex nyei mienh. Ninh nyei fun ziangh taux dongh mbuo buatc wuom yiemx oc, maaih camv nyei mv ginv gan Tin-Hungh, mv baac ninh ginv caux Tin-Hungh yangh. Liuz ninh ginv gan longx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh waac, ginv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv mbuo mv haih caux Tin-Hungh yangh dongh diuc jauv. Se gorngv mbuo oc, se gorngv dongh, fai dongh diuc fai dongh dangh oc, se gorngv mbuo mv guangc dongh zorv mbuo nyei sic, mv guangc nyauv mbuo nyei sic, mv guangc zuiz, fai gorngv mbuo yangh dorngc nyei jauv, mbuo mv haih nyei, mbuo mv haih caux mienh dongh diuc jauv mingh. Niouv cie mbuo gorngv mbuo mingh dongh diuc jauv nor, mingh dangh mbuo mv haih mi'aqv, weic zuqc mbuo mv juangc norm cie bieqc. Zeiz hnangv. Mbuo gan mienh nor, zinh ndaangc mbuo mv maaih GPS fai mbuo mv maaih mbuo nyei douc waac finx wuov deix wuov, tengx mbuo dorh jauv nor, mbuo gan mienh nor mbuo buatc nyei oc, kaav-bangv zinh ndaangc wuov douc naaic mv maaih wuov dang ziux oc, camera light ziux zeiz zorqv mienh wuov oc. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv jauv oc, mienh jiex douh yangh mbuo ziouc zoux douh siqv oc, mv baac janx mv nyau zuqc mbuo weic zuqc mbuo mv maaih hnangv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv jauv daaih mbuo mv mingh nor mbuo daaih dorngc jauv ziangx kouv oc. Mv baac ih zanc mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic naaic hnangv nor nyei, mv baac weic zuqc mbuo mv juangc cie mingh nor mbuo mv haih dongh diuc. Mv baac zorngv mbuo bieqc jienv cie nor, mv gunv mienh mingh taux ndau baac mbuo mingh aqv. Caux juangc naaic hnangv nor mbuo mangc taux da'nyeic nyungc. Se gorngv mbuo oix ziangh dongh mienh jangx taux nyei maengc oc, mbuo oix caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix caux Tin-Hungh yangh fai jiu tong. Maaih deix mienh gorngv, yie oix caux Tin-Hungh yangh nyei lorqc, yie oix sienx longx Tin-Hungh nyei lorqc, yie oix gan longx Tin-Hungh nyei lorqc, yie oix caux Tin-Hungh mingh nyei lorqc. Mv baac yie mv hiuv duqv hnangv nor. Caux Tin-Hungh yangh fai jiu tong nyei mienh aah, oix zuqc sienx Yesu nyei mienh. Da'yietv oc, mbuo zuqc sienx Yesu mienh. Mv sienx Yesu mienh mv haih gan Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv haih caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Zipv Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, Yesu ganh gorngv oc, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Tin-Hungh jauv. Sorng mbuo gorngv mbuo oix caux Tin-Hungh juangc jauv yangh oc, Enokv duqv mingh tin-dorngh weic zuqc ninh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Mbuo oix mingh tin-dorngh oc, mbuo zuqc yangh Tin-Hungh wuov diuh jauv. Sorng mbuo mv yangh Tin-Hungh wuov diuh jauv naaic, mbuo mv haih mingh tin-dorngh oc. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev, yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx oc, Tin-Hungh maiv bun, maiv ceix fai gorngv maiv bun ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv kaux, haih duqv njoux. Mbuo mv haih kaux yietc nyungc mbuox cuotv liuz kaux Yesu nyei mbuox bun mbuo duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Lungh ndiev nor mbuo mv haih gorngv sienx haaix nyungc haih duqv njoux nyei. Cuotv liuz sienx Yesu nyei wuov norm mbuox oc. Weic naaiv mbuo sienx nyei gengh jienv gormx fungc aqv. Lungh ndiev nor maaih ziex nyungc mienh, mbuo zaangc ziex nyungc zienh, mbuo zoux ziex nyungc oc. Mv baac nyungc-nyungc naaic bun mbuo ndortv deic nyuoqc hnangv. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox naaic, mv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh yangh, caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh Tin-Hungh jauv. Caux Tin-Hungh yangh fai jiu tong nyei mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei lingc. Naaiv Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc. Hnamv nyei mienh ei jienv oc, fai muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh oc, mv daan gorngv haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv, yaac mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux progression naaic, janx nyei waac gorngv, naaiv mbuo zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ei Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei mienh oc. Zorqv mbuo muangx Tin-Hungh waac mienh naaic, mbuo yaac ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo mienh taux Tin-Hungh waac. Weic naaiv mbuo jiu-baang nyei mouz deic oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih oc, mbuo hnamv Tin-Hungh oc, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Hnamv ei oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, mbuo mouz laanh Giduc mienh aah, mbuo mv dungx bun oc, naaiv yietc nyungc gorngv jiu tong nyei jauv fai gorngv yangh nyei jauv oc, dangx aqv. Mbuo mienh waac naaic mv benx gorngv mv dungx bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong naaic maaih dangx oc. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh daaih sienx lauh deix oc, lengc jeiv mbuo baaux diuh nzung heuc mbuo mv duqv tuix bouc nor. Mbuo sienx Tin-Hungh lauh deix oc, mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh naaic maaih dangx, maaih nqaeqv oc. Mbuo bun dangx, kungx caux Tin-Hungh juangc jauv yangh zanc-zanc oc. Kungx bun Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh waac gunv jienv mbuo, bun mbuo nyei jiu tong mv dangx hnangv. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic maaih camv nyei, yiem mbuo ziangh hoc naaic mbuo haiz gorngv yie caux Tin-Hungh nyei jiu tong naaic haaix jangx dangx mi'aqv oc. Maaih nyungc nqaeqv jienv mi'aqv. Haiz yie haaix jangx tuix bouc, haaix jangx namx hnyouv. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv 300 hnyangx oc, ninh gan longx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaic gengh hnamv zaaic nyei, caux Tin-Hungh yangh nyei mienh naaic fai jiu tong nyei mienh naaic, mv daan gorngv caux ninh mingh wuov diuh jauv mv baac oix zuqc dongh dangh mingh. Naaiv gengh jienv gorngv maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mingh ndaangc, ninh mbuo mv naaic Tin-Hungh, mv daux gaux tov Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux ndaangc mi'aqv. Ninh gorngv, yie zoux liuz se daaih daux gaux naaic gaax Tin-Hungh naaic horpc zuqc zoux nyei fai? Maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv zunc gan Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv mingh ganh norm dorngx, mv baac mbuo maaih maanc daaih mingh mv diuh jauv naaiv daaih zuqc nyei lorqc. Mv baac caux Tin-Hungh yangh nyei mienh naaic, mbuo buatc caux ninh oc, se gorngv i laanh Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Aa^motv Sou 3 zaang 3 yiemc oc. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou mienh camv nyei maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ziangh maengc naaic zanc-zanc. Janx nyei waac naaic heuc lifestyle. Ninh mbuo maengc naaic zanc-zanc bun mbuo gauh zuangv Yesu camv jienv faaux. Mbuo nyei mouz deic naaiv baamh gen naaiv zoux haaix nyungc mbuo ziangh nyei naaiv oc, weic bun mbuo haih gauh zuangv Yesu camv jienv faaux yietc hnoi jiex hnoi caux jiex hnoi. Mbuo haih caux baamh gen, naaiv mbuo haih caux baamh gen fai baamh mienh yangh fai mbuo haih ginv caux Tin-Hungh yangh. Hnoi-hnoi naaic hnangv nor nyei. Yietc hnoi naaic mbuo ginv caux Yesu, zuangv jienv Yesu camv jienv mingh, ginv caux ninh yangh jauv camv jienv mingh, fai mbuo ginv caux baamh gen, baamh mienh yangh camv jienv mingh. E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc gorngv naaic mbuox mbuo hnangv nor. Ko^lo^si Sou 3 zaang 7 yiemc bun mbuo hnangv nor, mbuo haih ginv hnangv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor, caux Tin-Hungh yangh bun Singx Lingh dorh nyei mienh naaic, hnangv Gaa^laa^tie Sou nor, mbuo buatc maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux cing hnangv nor nyei. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh naaic, mv haih caux mienv nyei hungh yangh, mv haih caux mienv yangh, mv haih caux mienh waaic yangh, mv haih caux zuiz nyei jauv yangh. Mbuo caux Tin-Hungh yangh nyei mienh hnangv nor nyei. Weic zuqc mv diuh jauv naaiv mingh tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv zorqv mbuo doqc Ging-Sou longx nyei nor, mbuo buatc ninh gorngv Singx Nzung Sou, ninh hnangv naaiv gorngv Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc, mv yiemc Ging-Sou naaiv zanc-zanc yie gorngv taux, yaac zanc-zanc bun benx wuov hnangv mbuo mienh waac gorngv ziux yiec fei fangv taux oc. Singx Nzung Sou 1 zaang 1 ninh gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh. Yiem naaiv haaix dauh maiv oix maaih orn-lorqc? Haaix dauh oix maaih orn-lorqc? Mv baac Ging-Sou gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh oc, mbuo muangx mienh waaic mienh nyei za'eix daaih maiv maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Yangh zuiz-mienh zaux-mbiec nyei mienh maiv maaih orn-lorqc, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh mienh juangc jauv yangh. Jangx taux joux waac haac, yangh ninh mbuo nyei lifestyle oc, ninh mbuo nyei maengc naaic, maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, mv caux zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, mv yangh zuiz-mienh zaux-mbiec, yaac mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Ninh mbuo nyei maengc nyei lifestyle naaic hnangv nor. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor, oix zuqc guangc oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo guangc dongh mv deix sic naaiv, mbuo buatc jiez gorn naaiv ninh mbuo caux mienh juangc jienv jauv yangh hnangv. Zoux doqc nor ninh mbuo caux mienh zueiz jienv wuov oc, muangx mienh za'eix aqv. Liuz aav dangh nor ninh mbuo caux jienv mienh zuotc jienv mienh zoux, yangh mienh zaux-mbiec aqv. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Oix maaih orn-lorqc mienh mv hnangv nor zoux nyei mienh. Ninh gorngv taux naaiv, naaiv bun mbuo mangc taux oix zuqc guangc oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv oix zuqc guangc dongh waaic nyei sic, guangc waaic nyei doic, waaic nyei zuiz oc, waaic nyei jauv, mv duqv waaic nyei zuotc. Maaih camv nyei, yiem mbuo maengc mbuo haih zuotc ziex nyungc. Hnoi-hnoi mbuo haih zuotc nyei. Mbuo buatc mbuo mangc taux zuotc nyei jauv mbuo mangc doic duqv mi'aqv. Mbuo nyei fu'jueiv-fun fai mbuo nyei fu'jueiv daaih naaic mbuo buatc ninh mbuo zuotc doic siepv gormx fungc aqv. Gox nyei mienh yaac haih zuotc nyei. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou yiem 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv zuotc nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo caux ninh juangc jauv yangh nyei mienh, ninh hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix ninh gorngv hnangv ninh gorngv mv oix guangc caux nyei doic oc. Maaih deix oix zuqc guangc caux nyei doic. Weic zuqc se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc oc. Maaih orn-lorqc, maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic, maaih orn-lorqc maiv maaih sic zeiz oc. Mbuo muangx longx naaiv, Maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic yiem maengc. Maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih mienh ging borqc yiem maengc. Maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih baengc yiem maengc. Maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih deix jauv. Maaih orn-lorqc naaic maaih nzengc mv deix sic yiem maengc, mv baac maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Sorng mbuo oix mangc duqv buatc nqaengc jiex, mbuo buatc Yesu yiem wuov nzangv oc, maaih domh mbiungc nziaaux buonc daaih. Maaih deix faaux, maaih deix njiec hnangv mbuo baaux nzung nor, domh mbiungc nziaaux buonc daaih. Sai-gorx mbuo laaic duqv ninh mbuo daic aqv. Ninh mbuo zorqv mbiauz mienh, yietc seix yiem wuov koiv nyei mienh, ninh mbuo zungv horpc zuqc gamh nziex nyei mienh. Mv baac mv nzunc naaiv domh mbiungc nziaaux mv buatc jiex nyei, ninh mbuo daaih funx ziangx daic aqv. Mv baac Yesu corc bueix jienv njormh nyei, heuc Yesu jiez sin daaih. Yesu hatc mbiungc nziaaux dingh njiec. Mbiungc nziaaux zungv muangx ninh nyei waac. Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex gorx weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc, mv zeiz gorngv mv maaih sic oc. Yesu yiem jienv wuov nzangv naaic mv horpc zuqc gamh nziex gorngv zuqc daic oc. Ninh mbuo gamh nziex zuqc daic. Yesu bueix jienv ga'ndiev nzangv-ndiev oc, ninh mbuo yiem jienv gu'nguaaic naaic hnangv haih daic. Maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih njien-youh naaic. Hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, mv muangx mienh waaic mienh za'eix. Mbuo buangh zuqc sic, mbuo muangx mienh waaic mienh za'eix nor, hoic mbuo nyei maengc aqv oc. Mienh gorngv deix jaa hoic. Mbuo yangh daaih zuiz-mienh nyei zaux-mbiec mbuo kouv. Mbuo caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh mbuo gauh kouv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, huotv Tin-Hungh nyei mienh naaic ki Tin-Hungh nyei jauv oc, ki Tin-Hungh nyei sic. Mv zeiz Ging-Sou hnangv nor haah, naaic mv daaih hnangv nor haah, mv maaih hnangv nor haah. Maaih deix mienh gorngv ninh mv sienx maaih deic nyuoqc. Se gorngv mbuo mv sienx nongx aqv oc. Se gorngv maaih deic nyuoqc nor, mbuo sienx Tin-Hungh duqv njoux mi'aqv. Mv baac se gorngv maaih deic nyuoqc nyei mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, yietc seix zuqc kouv, yietc seix zuqc piatv zuqc ndortv naaiv oc. Hnangv nor sienx Tin-Hungh mv gauh longx jiex. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, da'faam nyungc. Caux Tin-Hungh yangh oc nyei fuqv naaic gengh longx gormx fungc aqv. Mbuo buatc Enokv nyei maengc oc, yiem Tin Deic Douh Sou da'5 zaang 24 yiemc naaic, Enokv zanc-zanc, mv zeiz maaih norm buoqc zaangc caux liuz Tin-Hungh, maaih hlaax nyieqc caux liuz Tin-Hungh, maaih norm hnyangx caux liuz Tin-Hungh, mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong fai gorngv caux Tin-Hungh yangh. Hipv^lu waac gorngv Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh yangh, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Ziang naaic mv zuqc daic, mv buatc ninh mi'aqv, ziang naaic mv zuqc daic. Caux Tin-Hungh yangh yiem naaiv baamh gen nyei mienh oc, duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Mv dauh benx da'yietv jiex dauh mienh mv zuqc daic oc, liuz Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ih zanc oc, ih jaax hnoi ndaangc Yesu daaih coc daic mingh nyei mienh oc, mbuo buatc hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor. Butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv i dauh daic liuz, yietc jauv daic liuz oc, ninh mbuo sin yaac zuqc bietv njiec ndau. Mv baac fin-mienh dorh mv dauh mienh sienx Ziouv nyei mienh oc, Laa^saa^latv mingh wuov tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Mv baac dongh mv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ndortv njiec yiemh gen deic nyuoqc. Mbuo buatc duqv naaic nqaengc nyei oc hnangv nor. Naaic yiem mbuo sienx dongh mbuo ziangh seix coc, mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx ginv nyei coc naaic mbuo zoux nyei hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mienh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh naaic se mv zeiz hungh hec oc, mv zeiz hungh hec. Mv baac hungh hec gorngv bun mbuo zieqv duqv. Haaix dauh mienh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh naaic mv zeiz hungh hec zoux yiem ninh mbuo maengc, mv baac hungh hec nyei bun mbuo zieqv duqv ninh mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc nyungc mienh naaiv zoqc gorx yiem ninh mbuo maengc oc, zoqc gorx. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih Enokv, mbuo buatc maaih Noyaa, mbuo buatc maaih Yosepv, mbuo buatc maaih Apc^laa^ham. Yiem siang-ngaengc mbuo buatc Baulo, Ti^mo^tai, mbuo buatc Yesu sai-gorx. Zoqc nyei oc, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, liuz mbuo buatc naaic mbuo zieqv duqv nyei. Weic hnyouv weic ninh mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz hnangv mienh camv nyei maengc. Ninh mbuo mv guei baamh gen nyei maengc. Hnangv Baulo ninh gorngv, Yie oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamh zuiz nyei mienh nyei dorngx mbu'ndongx. Mbuo zuqc hnangv nor nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz mienh nyei dorngx nyei mbu'ndongx ziux njang hnangv heix nor yiem wuov lungh ziux njang nor. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang, mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yiem waaic nyei lungh ndiev. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc hnangv heix nor njang. Yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo cuotv ga'nyiec mangc heix nyei, hmuangx jiex wuov muonz oc, ga'nyiec mapv maengh mapv hmuangx nyei mangc mv jiex mv buatc nyei nor. Heix yie guaaic faix gorx, mbuo buatc heix faix gorx yiem go gorx mv fungc aqv. Mv baac mbuo buatc njang gorx mv fungc aqv. Zeiz hnangv, nduqc norm faix gorx mv baac mbuo buatc njang gorx weic zuqc hmuangx gorx nyei lungh ndiev, lungh ndiev jaa hmuangx, mbuo nyei njang horpc zuqc gauh njang jiex ziux. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, meih mbuo se zoux dang yiem naaiv baamh gen oc. Mienh mv diemv dang daaih zorqv tongv gomv jienv fai zorqv ga'naaiv gomv jienv oc, oix zuqc ziux. Sorng lungh ndiev hmuangx gorx yiem mbuo nyei laangz naaiv hmuangx gorx nor oc, mbuo nyei dang naaic mv gunv ndongc haaix oc, yaac njang fih hnangv nyei. Gauh njang jiex ziux hnangv nor. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh oc, ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo nyei maengc naaic maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih hnamv, maaih njien-youh, maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, Mbuo buatc maaih ziex nyungc Tin-Hungh bun mbuo ziangh nyei biouv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Njien-youh orn-lorqc, maaih hnyouv ndaauv hnyouv longx, maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc taux cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv haih. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh naaic benx maaih sienx fim nyei mienh oc. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hipv^lu Sou 11 zaang 5 yiemc. Hipv^lu Sou 5 zaang naaic yietc zungv gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh. Corc Tin-Hungh jangx taux mbuo nyei maengc hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh jangx taux deix mienh nyei maengc. Haaix dauh sienx longx Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh jangx taux ninh mbuo nyei maengc benx maaih sienx fim nyei mienh. Enokv oc, yietc dauh dongh maaih sienx fim nyei mienh. Hipv^lu Sou 11 zaang 5 yiemc ninh gorngv, weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv, ninh maiv zuqc daic. Maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Caux Tin-Hungh yangh nyei mienh se zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, horpc hnyouv nyei mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo hnamv daaih gorngv maaih haaix dauh fu'jueiv oix zoux bun domh mienh nyei. Mv gunv gorngv mbuo fu'jueiv haaix mv muangx waac baac, yie sienx gorngv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ndo nyei hnyouv naaic, ninh mbuo oix zoux bun mbuo a'hneiv nyei. Oix zoux nyungc daaih bun mbuo a'hneiv ceng ninh mbuo, zoux nyungc bun mbuo a'hneiv, mbuo hnamv ninh mbuo. Mouz laanh mbuo gox nzengc mbuo yaac hnangv nor nyei. Corc mbuo maaih domh mienh corc ziangh jienv oc, mbuo oix zoux nyungc daaih bun meih die fai meih maa gorngv, yie a'hneiv haic nyei dorn, yie a'hneiv haic nyei sieqv. Mv maaih haaix dauh gorngv mv maaih hnangv nor. Se gorngv haaix dauh mienh mv duqv ninh mbuo domh mienh hnangv nor a'hneiv oc, yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo haaix maaih nyungc lorz, maaih nyungc kungx nyei yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv mbuo buatc oc, mienh zoux ziex nyungc nyei weic bun hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaic, Tin-Hungh naaic hnangv nor ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo nyei mouz deic naaiv, mbuo zuqc zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo nyei mauv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc Enokv naaic ninh gorngv ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh jangx taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux duqv horpc ninh hnyouv. Mbuo caux ninh juangc jauv yangh, mbuo gan longx ninh, mbuo maaih sienx fim. Naaic jaaix jiex oc. Tin-Hungh gorngv naaic mbuo hiuv duqv ninh mv gorngv-baeqc. Tin-Hungh ninh gorngv zien oc. Mv zeiz mbuo haiz mienh hnangv nzuonx seix mienh nor, mbuo zueiz jienv ndiev mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. M'dauh mienh aah, mienh waaic mienh, orqv nyei mienh, ziangh seix hoic ziex nyungc mienh. Mv daaih gorngv hoic ga'nyiec mienh, hoic ganh hmuangv doic mienh zungv maaih. Mv baac ninh taux ninh nzuonx seix oc, weic zuqc loz-hnoi mienh gorngv oc, jien-daic naaic gorngv daaih benx mienh longx mienh mi'aqv. Daaih mingh gorngv ceng taux dauh mienh daic mienh fai gorngv jien-daic mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz mbuo nyei gong yaac mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Corc mv zeiz nyei sic naaic mbuo hnangv haaix gorngv naaic hnangv nor. Corc mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei gong oc, mbuo hnangv gorngv naaic mbuo zoux Tin-Hungh gong ziangx. Mbuo zuqc gorngv zien nyei oc. Corc mbuo oix mienh gorngv zien taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh zien nyei hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh bun mienh jangx taux mbuo nyei maengc. Zien-zien nor mv jienv taux haaix dauh gorngv taux mbuo nyei maengc oc, ga'nyiec nyei mienh. Tin-Hungh da'yietv jiex wuov dauh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih jienv jiex. Tin-Hungh gorngv maaih sienx fim nyei bou jienv jiex. Mv baac da'nyeic jienv naaic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo fu'jueiv, mbuo fun, mbuo faqv. Mienh nor ninh mv gunv haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor gorngv baac oc, gorngv jienv jiex jaaix jiex naaic mbuo ganh nyei fu'jueiv ninh mbuo gorngv, yie mv benx kuv mienh, mv baac nyei die mbuo benx kuv mienh, nyei maa mbuo benx kuv mienh. Yie haiz dauh mienh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv nyei die mbuo gengh longc nzengc za'eix njaaux yie dorh yie. Yie naaic benx ba'gi yungh jieqv nor ninh gorngv. Ba'gi yungh baeqc maaih leiz gorngv ninh muangx waac nyei wuov deix fu'jueiv oc, maaih camv dauh fu'jueiv nyei, mv baac ninh mv muangx waac da'lov naaic. Yie mbuo hiuv duqv ninh mv muangx waac nyei. Ninh gorngv oc, yie naaic benx ba'gi yungh jieqv wuov dauh. Yie mv hmuangv doic, yie mv benx, mv baac nyei die mbuo longx nyei. Yie mbuo yaac hiuv duqv gengh hnangv nor nyei. Sortv ninh hnangv nor gorngv mbuo gengh hiuv duqv hnangv nor zeiz nyei. Naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv benx mbuo nyei mouz deic yiem maengc oc. Mbuo mouz laanh mienh corc mbuo hnamv taux oc, oix mienh jangx taux maengc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, mv daaih gorngv mbuo nyei mouz deic hnangv, mv baac benx zingh ginx yiem bun mienh yiem ga'hlen nyei mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Yie zueiz jienv haiz mienh gorngv taux nyei janx-doic deix nyei maengc oc, gorngv taux gorngv ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gengh hnyouv jangv nyei, hnyouv ndaauv nyei, caux hmuangv doic zoux naaiv zoux wuov, zoux bun yie zaux mun gorngv mv baac zungv haih oix zuqc zoux nyungc caux nyei hmuangv doic nyei. Yie nzuonx seix nor nyei fu'jueiv jangx duqv yie zoux haaix nyungc oc, nyei die njapv gorngv haaix ndau mv oix mingh, liuz dangh haih mingh haaix ndau dangh mv duqv mingh haaix ndau nziaauc. Fai gorngv, o, nyei die mbuo gengh dorh jienv yie mingh ndau, mingh ndau njaaux yie mbuo, mingh naaiv mingh wuov mangc taux orn yie mbuo hnyouv, caux yie mbuo. Nyei die mv maaih haaix nyungc bun yie jiemc nyei, mv baac ninh bun jaaix jiex nyei ga'naaiv yie, ninh nyei ziangh hoc. Hnangv nor gorngv nor, mbuo nzuonx seix naaic mbuo buatc oc gengh longx gorx. Maaih camv gorqv mbuo maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv mbuo mv bun mienh, mbuo nyei ziangh hoc. Maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo dorh nyungc dorh nyungc dorh nyungc bun mbuo fu'jueiv, mv baac jaaix jiex nyei naaic mbuo mv bun, mbuo nyei ziangh hoc bun taux ninh mbuo. Naaiv gengh jienv gorx mbuo nyei, mbuo haih zieqv duqv nyei. Hnangv mangc gaax yiem mbuo gitv lungh ndiev nyei mienh oc, hnangv haaix buatc. Yiem waac yiem lungh ndiev naaic mbuo buatc oc, maaih mienh daic mienh oc. Mienh haaix nor jangx taux ninh mbuo? Butv-zoih mienh jaax daic liuz oc, dongh wuov dauh mienh zoux norm jaa-sic nyei mienh oc, daic liuz ih zanc mienh zungv jangx duqv ninh mi'aqv. Weic zuqc ninh zoux jaa-sic bun mienh longc hnangv. Mv baac ninh mv zoux haaix nyungc gengh tengx mienh, bun mienh haih jangx taux ninh nyei maengc. Ninh zoux saeng-eix duqv zinh nyaanh jaaix, dongh wuov ginv lungh ndiev naaic ninh benx dauh da'nyeic butv-zoih jiex nyei mienh, ninh zoux naaiv deix jaa-sic naaiv. Mv baac ninh mv zeiz zoux haaix nyungc daaih bun ninh mv maaih haaix nyungc liouh bun mienh jangx taux ninh nyei maengc. Mv baac yie naaic gaax mbuo oc, mbuo hnangv nor ziangh bun mienh jangx taux mbuo nyei maengc. Se gorngv ih hnoi oc, Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx, hnangv nor yie gorngv eix mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc oc, ih hnoi Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx nor, mienh hnangv haaix nor jangx taux mbuo nyei maengc? Ziangh oix zuqc ziangh oix mienh jangx nyei maengc hnangv nor ziangh aqv. Maaih deix gorngv hnangv nor naaiv yie, maaih deix gorngv hnangv nor, hnangv nor gorngv mbuox mbuo nyei dongh hnamv jiex deix mienh gorngv mbuo hnamv maah. Dongh mbuo a'hneiv jiex deix mienh gorngv mbuox mbuo a'hneiv maah. Weic zuqc hnangv nor, yie zueiz jienv haiz nyei janx-doic nyei doic gorngv ninh gorngv fiqv gorx mv duqv gorngv dangh waac caux wuov dauh mienh, laaic duqv ninh daaih ziangh duqv ziex hnoi nyei nyungc, liemh zeih daic ninh zanc mv duqv gorngv waac caux ninh, gengh gorngv fiqv gorx mv duqv caux ninh gorngv dangh waac ndaangc daaih ninh daic. Mbuo maaih ziex dauh oc, dongh mbuo hnamv nyei mienh, yiem jienv mbuo nyei sin-hlen zanc-zanc, mbuo zungv mv jangx taux naaic, mbuo mv longc ziouc gorngv. Mbuo oix ziangh oix mienh jangx taux nyei maengc. Mbuo oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo, mbuo hnangv nor ziangh. Gorngv haaix nyungc waac yie hiuv nyei yie gorngv mi'aqv. Maaih haaix nyungc yie zoux nyei yie zoux mi'aqv. Maaih haaix nyungc tov nyei yie tov mi'aqv. Maaih haaix nyungc a'hneiv nyei yie a'hneiv mi'aqv. Mbuo hnangv nor ziangh duqv buangv yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Meih mbuo mouz laanh mienh duqv mingh jiex mienh nyei funeral nyei oc, yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh. Mv gunv gorngv mbuo maaih deix maiv doic oc, mbuo maiv doic mingh. Mv baac naaic mingh taux naaic longx nyei bun mbuo, bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Ndaangc mienh biopv m'dauh mienh oc, maaih mienh camv nyei gorngv taux ninh maengc. Mienh gorngv meih mbuo hnangv nor gorngv. Se gorngv yie gorngv, ninh mbuo gorngv m'dauh mienh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh, m'dauh mienh caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Jaaix jiex nyei hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox taux Enokv nor. Mienh gorngv taux ziex nyungc nyei oc, m'dauh mienh butv-zoih mienh naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh, daic mingh dorh duqv haaix nyungc mingh nyei. M'dauh mienh biauv yaauc gorx oc, daic mingh haih yiem nyei. Dauh mienh maaih cie longx gorx, daic mingh haih niouv nyei. Maaih nyaanh camv gorx, daic mingh haih longc nyei. Mv gunv maaih ziex norm biauv, yietc zuqc yiem duqv yietc norm. M'dauh mienh maaih heh camv gorx, m'dauh mienh maaih suangx-buix yaauc gorx. Maaih dauh mienh gorngv, yie daic loh, yie naaiv hungh mor, tov meih dorh dangh suangx-buix bun yie mangc dangh. Maaih jiex nyei, mbuo haiz jiex nyei? Mv maaih jiex lorqc. Haaix zanc gorngv heuc nyei dorn nyei sieqv nzuonx daaih, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, yie laaic duqv yie daic aqv, heuc nyei dorn go gorx nzuonx daaih mangc dangh yie, buatc dangh ninh nor yie daic hnyouv nqaai aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv jangx taux dongh ninh maaih nyei nyungc ga'naaiv, jangx taux hmuangv doic, weic zuqc nduqc nyungc hmuangv doic mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Enokv oc, ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc jauv yangh, zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Naaic gaax mbuo ganh oc, yie zanc-zanc caux Tin-Hungh yangh, caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Mienh haih gorngv zien taux meih nyei maengc, dongh meih daic nyei ziangh hoc, fai mienh haih gorngv-baeqc taux meih nyei maengc? Meih ziangh oc, bun mienh jangx taux nyei maengc, ziangh oix mienh jangx taux maengc naaic, bun mienh mv zuqc gorngv-baeqc taux meih nyei maengc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux ong nyei mienh, zoux gux nyei mienh, mbuo jaaix jiex nyei fuqv mbuo bun fu'jueiv naaic, nzuonx seix mbuo gorngv zien nyei maengc taux mbuo. Nyei die nor gengh maiv maaih haaix nyungc bun yie lorqc. Zinh nyaanh jauv maiv maaih haaix nyungc, mv duqv kauv hoqc haaix nyungc. Mv baac ninh bun yie nyei naaic jaaix jiex. Ninh hnangv nor ziangh ninh zingh ginx nyei maengc. Naaiv gengh jaaix gorngv bun mbuo oc, weic zuqc naaiv nduqc nyungc mbuo jangx taux nyei. Diuh nyungc naaic ninh bun mbuo, ninh mbuo liouh nyei nyungc-nyungc nzipc liouh naaic, ninh mbuo nzuonx seix mingh mv lauh haih zaaux nzengc nyei. Mv baac ninh mbuo bun mbuo jangx nyei maengc naaic, yietc liuz caux mbuo yiem cuotv taux mbuo nzuonx seix. Mbuo nyei memory oc, ninh longc ziangh hoc caux yie gorngv, yie faix ziangh hoc nyei die dorh nzunc yie mingh mangc fangx nangh, yie mv haih la'kuqv. Yie faix maaih nzunc mv longx nyei die nyiex jienv yie mingh ndie ndie-sai biauv mv haih la'kuqv. Benx mbuo jangx nyei sic oc. Dieh nyungc naaic zouv hnaangx mbu'ziex nzunc, uix mbu'ziex nzunc, bun nyaanh haaix camv, jangx duqv oc. Mv baac jangx duqv dongh ninh mbuo caux bun jaaix jiex mbuo nyei zingh nyeic ziangh hoc. Weic naaiv oc, weic maaih mienh haih gorngv nor mv gorngv zien taux mbuo nzuonx seix, mv baac mbuo zuqc ziangh bun mienh gorngv zien nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ninh yietc liuz gorngv zien taux mbuo nyei maengc oc. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor gorngv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ziangh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei maengc, ziangh bun mienh mv zuqc gorngv-baeqc nyei maengc, ziangh caux Tin-Hungh yangh jauv nyei maengc, Ziangh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei maengc. Yie zueiz jienv yie hnamv taux yie gorngv, mbuo mv hiuv duqv, mbuo loc gorngv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo daic fai ziangh naaic mbuo hiuv duqv ndongc haaix nyungc. Daic ziangh naaic yietc diemv qiex dongh meih tauv nyei hnangv. Hnangv yie gorngv, jiex daaih deix i ziex hlaax nyei nor, buatc gorngv waac longx-longx deix deix, liemh zeih gorngv nziaamv zaeqv nqorngv-famv daic. Buatc gorngv longx deix deix nziaamv zaeqv hnyouv daic. Mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih deix mienh mbuo mangc cuotv, mbuo mangc cuotv fangx ndaangc nor, maaih mienh niouv jienv cie mingh cie zong daic. Mbuo haiz gorngv maaih dauh mienh niouv jienv cie mbuo saengv nor oc, cie mbietv daic mi'aqv. Jiex daaih mv deix hnoi naaiv oc, mv hiuv duqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac ih hnoi dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc benx fuqv bun taux mbuo, mbuo haaix nor ziangh, bun mbuo haih gorngv, bun mbuo haih zoux dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, horpc zuqc gorngv nyei. Yie buangh zuqc mienh camv nyei oc, ninh mbuo nzuonx seix naaic yie buatc mienh nyiemv camv nyei naaic. Maaih camv nyiemv naaic weic zuqc ninh mbuo nzauh zeiz nyei. Mv baac maaih camv mienh nyiemv naaic weic zuqc ninh hnamv nzuonx. Feix duqv yie gorngv dangh deix waac, yie zueiz jienv haiz ninh mbuo gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih caux jiex daic mienh gorngv waac, ninh mbuo muangx mv haiz mbuo gorngv oc. Mbuo yaac mv horpc zuqc caux gorngv. Mv baac mbuo zuqc caux dorh mienh nangh mienh gorngv, dongh ninh mbuo ziangh nyei ziangh hoc. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei ziangh ziangh hoc zoux mi'aqv. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo oix daix dungz, oix zoux a'hneiv daix ngongh, ninh mbuo ziangh jienv zoux mi'aqv. Mv zeiz nzuonx seix liuz mbuo buatc taux liuz mbuo zoux. Liuz zoux naaic haaix nyungc oc, mbuo mv zoux nor mienh daanh mbuo. Nor mbuo zoux, dauh mienh zungv ziangh seix zungv mv duqv dungz daix nyanc jiex ngongh nyanc jiex, mv baac nzuonx seix nor zuqc daix dungz daix ngongh daaih. Nor nyei mengh dauh yaac mv ndortv gorngv naaic yie mbuo zoux longx nyei. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo mv zoux nor corc dangh ninh mbuo nzuonx daaih ging borqc mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor sienx. Sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo gorngv naaic benx longc mengh. Mv zeiz oc. Corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ganh ei Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziangh oix mienh jangx taux maengc nor, mbuo zoux nyei haaix nyungc naaic dongh ziangh seix ziouc zoux. Oix hnamv ziangh seix ziouc gorngv hnamv, oix zoux nyei ziangh seix ziouc gorngv zoux. Corc mbuo piatv oc, corc mbuo nzuonx seix mbuo se gorngv hnamv zaih bun mbuo mi'aqv. Nzuonx seix zaih biux mengh hnamv zaih bun mbuo mi'aqv. Yie hnamv taux naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo weic zuqc yie buatc camv nyei oc, maaih mienh mbuo sortv ninh mbuo hnangv nor ziangh buangv nor, nyei janx-doic nzuonx seix naaic yie mv buatc ninh auv, yie mv buatc ninh sieqv, mv buatc ninh laangh, mv buatc ninh fun, yietc dangh nyiemv. Deix baav yiem go haic yie zueiz jienv mangc mv buatc fai orqc. Mv baac yietc zungv ninh nyei sieqv, ninh nyei laangh, ninh nyei fun, ninh nyei auv mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv ninh nyei janx-doic mingh tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo jangx taux ninh nyei mv baac ninh mbuo jangx taux ninh njaaux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo oix zuqc ziangh ninh mbuo maengc daaih bun ninh die nyei nzipc liouh naaic mv piatv yiem ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo ndaam ninh die nyei mbuox orqc. Ninh nor mv piatv orqc. Dongh ninh die njaaux nyei mv piatv, ninh die zoux njiec buonv nyei mv piatv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo yietc zungv hnangv nor gorngv daaih laengz, fiev daaih laengz. Yie buatc taux naaiv oc, njaaux taux ziex nyungc nyei, yie mangc taux korv-fiqv gorngv mbuo mienh camv gorngv mbuo mv mingh duqv sienx Tin-Hungh mienh duqv biopv nyei ziangh hoc buatc nyei sic. Mbuo kungx mingh duqv maaih deix sienx daaih zorpc nyei jauv, dongh sienx mv ei Ging-Sou nyei jauv zoux nyei mienh nzuonx seix dorngx oc. Liuz mbuo buatc taux laaic duqv hnangv nor, fai gorngv sienx zorpc mienv nyei jauv laaic duqv hnangv nor. Mv baac mv buatc taux gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo nzuonx seix buatc hnangv nor. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo mv jangx taux lorqc, ninh mbuo haaix dauh jangx taux gorx hnamv taux nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mingh nyei dorngx. Ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ninh mbuo ganh nyei maengc bun ninh mbuo haih mingh ninh mingh nyei dorngx. Da'hnangv zanc mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih dauh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh gorngv mbuox yie, feix duqv zinh ndaangc yie, feix duqv zinh ndaangc yie hnangv nor, daaih nziouv deix nor se zoux haaix nyungc ndongc naaic hngongx, yie wuov zuov nduqc wuov lauh mv daaih. Taux Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv njien-youh, zoux haaix nyungc zuov wuov nduqc wuov lauh. Yie mv haiz jiex dauh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie gengh mv horpc zuqc daaih ndongc naaiv nziouv lorqc, oix zuqc zuov lauh deix daaih daaih gauh yaauc. Ih zanc lorqc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nzuonx taux tin-dorngh nor, mingh taux tin-dorngh, Tin-Hungh dorngh nor, taux tin-dorngh nor gorngv, yie gengh ndongc naaiv hngongx oc, feix duqv zinh ndaangc yie butv deix baengc gorngv Ziouv dorh yie mingh mi'aqv, mv duqv zorc yie. Mv baac yie gorngv zorc yie, zorc yie, weic zuqc yie yiem naaiv baamh gen diev kouv deix, diev mun deix, yie sunx nyanc mbiauh nzaaih, nongc deix wuov deix nongc deix taanx buov caux mienh juangc jienv nongc hongh naamh huonh huonh zaang nyei zueiz. Mv baac yie naaiv diev kouv, yie naaiv wuonx jienv loh baac se binc yie zungv hiev gu'nyuoz baac yie naaiv laengz diev kouv bun yie naaiv ga'lauh deix. Maaih haaix dauh nzang nyei mienh guai mienh hnangv naaiv gorngv oc, haaix dauh mienh gorngv feix duqv taux Meiv Guoqv deic-bung duqv bungx nqoi ndongc naaiv njien-youh, yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv nor, ninh gorngv. Gorngv taux deix mienh haiz taux ninh gorngv, mv baac yuoqv gorngv yiem mbuo nyei saengv oc. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo laaic duqv gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung mv zuqc kouv nor, ninh gorngv. Mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih naaiv oc, zinh ndaangc mbuo zoux gong kouv mienh mv baac taux naaiv daaih kouv mv baac njien-youh camv gorx. Mbuo feix duqv mbuo taux naaiv daaih nziouv nyei. Zeiz hnangv, taux tin-dorngh yaac hnangv nor. Mbuo zuqc ziangh mienh jangx taux nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, oix zuqc mbenc dongh ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv, yie hnangv nor gorngv taux naaic nzauh jienv haih daic oc. Taux meih nzuonx seix ziangh hoc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hiuv hnangv. Mv gunv meih ndongc haaix oix ziangh meih yaac daic. Mv taux meih nzuonx seix ziangh hoc meih ndongc haaix butv baengc yaac mv daic. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv meih nzuonx seix, cuotv seix hnoi, hiuv duqv meih nzuonx seix hnoi, nduqc dauh ninh hiuv duqv hnangv, ninh bun ninh ziangh hoc hnangv nor. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc mbuo hiuv duqv naaic, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz mbuo ziangh hnoi-hnoi buangv nyei maengc, ziangh dongh bun mienh jangx taux nyei maengc, ziangh dongh njiec njiec buonv yiem mienh nyei maengc. Liuz meih nyei zaux-mbienv fai gorngv zaux-mbiec naaic, maaih haaix dauh zuotc jienv yangh? Meih zaux-mbiec caaiv liuz naaic, haaix dauh mienh oc, buatc taux gorngv meih caaiv liuz yiem naaiv buatc maaih meih nyei zaux-mbiec nyei, meih nzuonx seix ziangh hoc naaic. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo buatc nyei, mbuo muangx hopv wuom nyei dorngx nqa'haav nqaang wuov oc. M'dauh mienh ninh nzuonx seix lauh aqv. Nyei jiex doic yietc dauh oc. Ninh nzuonx seix lauh mv baac ninh maaih norm za'eix hnangv nor, haaix ndau hopv wuom dorngx baac ninh an nzengc. Nyei biauv oc, njaaux yie hnangv nor zorc nyei wuom. Nyei maa mbuo biauv ga'ndiev wuom cuotv daaih yiem horngh naamh. Yie mv maaih bieqc mingh zoux oc, ninh nyorng bieqc ga'ndiev mingh tengx yie zoux. Yie haaix zanc taux nyei maa mbuo biauv, taux yie ganh biauv nzaaux nzunc sin bungx wuom, mangc hopv wuom dorngx, jangx taux ninh nyei maengc. Ninh nyei zaux-mbiec corc, ninh zaux caaiv jiex nyei dorngx oc, mbuo corc buatc nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo nzuonx seix maiv maaih nyungc caaiv, mienh jangx mv taux nyungc. Nor mbuo zaah deix mbuo ganh nyei maengc oc, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, meih gorngv taux Enokv nyei maengc, ninh se zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, zanc-zanc caux Ziouv yangh, zanc-zanc muangx Ziouv nyei waac, zanc-zanc ei Ziouv nyei waac, zanc-zanc fu-sux Ziouv, zanc-zanc bun Ziouv zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc, zanc-zanc lorz Ziouv ndaangc yiem ninh nyei maengc. Maiv gunv gorngv yiem wuov lungh ndiev, yiem wuov gitv lungh ndiev gengh orqv jiex nyei lungh ndiev, ndaangc Ziouv zungv oix mietc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac yiem naaic mbu'ndongx, yiem orqv nyei lungh ndiev mbu'ndongx, maaih yietc laanh mienh nyei maengc hnangv nor benx nyungc zeiv bun yie mbuo mangc taux, njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh bun mienh jangx taux nyei maengc, ziangh dongh Ziouv gorngv nyei maengc, dongh maaih sienx fim nyei maengc, yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang nyei maengc. Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih nyei, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh jiez gorn nyie daaih, jiez gorn fingv jiez daaih, bun yie mbuo longc ziangh hoc, longc yie mbuo maaih nyei ziangh hoc weic fu-sux Ziouv, longc yie mbuo maaih ziangh hoc fu-sux hmuangv doic, longc yie mbuo maaih ziangh hoc zoux gong. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix lauh. Mv baac mv gunv ndongc haaix lauh baac yie mbuo maaih ziangh hoc naaic gengh jaaix jiex nyei. Yietc nyungc yie mbuo mv haih nzuonx mingh aengx siou. Ziangh hoc gengh nangv jienv mingh, yie mbuo mouz laanh mienh daic jienv njiec, yie mbuo nyei sin daic jienv mingh, yie ziangh hoc nangv jienv mingh. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo zuqc benx nzang nyei mienh, guai nyei mienh, haih longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh, weic zuqc yie mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo ih hnoi corc maaih ziangh maengc. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi, corc maaih ih hnoi. Yie mbuo maaih ih hnoi nyei mienh mv gaengh zaih, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex. Goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv, nzuonx mingh zaah longx deix yie mbuo nyei maengc. Dongh yie mbuo qiemx zuqc gorngv nyei, bun yie mbuo gorngv nzengc. Qiemx zuqc mbuox kuv fienx nyei mienh, bun yie mbuo mbuox nzengc. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Jangx taux yie ziex dauh janx-doic, ninh mbuo nyei maengc gengh zoux kuv zingh ginx. Zaangc Diex, caux ninh mbuo hmuangv doic caux Ziouv zoux nyei sic, Zaangc Diex, ziangh ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh. Ziouv nyei waac gorngv Ziouv dorh Enokv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, dorh, Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, mingh, meih mingh liuc leiz ziangx dorngx. Meih nzuonx daaih dorh yie mbuo. Yiem meih Die biauv gengh maaih dorngx camv haic. Yie mbuo gengh mouz laanh mienh zuov jienv naaic. Lengc jeiv dongh yie mbuo maaih baengc nyei mienh, yie mbuo gengh zuov duqv taux naaic. Yie mbuo taux wuov tin-dorngh, yie mbuo gengh hnamv zaaic gorngv zoux hnyouv yie mbuo zuov nduqc naaiv lauh, feix duqv yie mbuo daaih nziouv deix. Zaangc Diex, ih zanc mv baac dongh yie mbuo mv gaengh duqv mingh nyei ziangh hoc, maaih qangx maaih ziangh hoc bun yie mbuo haih ziangh, bun yie mbuo haih zoux dongh Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong, bun yie mbuo haih zoux taux ziangx. Zaangc Diex, yie mbuo haih daux gaux, bun yie mbuo haih daux gaux, haih mbuox mienh taux kuv fienx, haih mbuox mienh taux kuv fienx. Dongh yie mbuo haih zoux nyei fu-sux hmuangv doic, bun yie mbuo fu-sux hmuangv doic. Dongh yie mbuo haih zoux nyei nyungc Ziouv zeiz nyei, Ziouv bun yie mbuo nyei fuqv, bun yie mbuo gengh longc nyungc fuqv daaih weic fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.